kauplusaaretel aegas on algusest peale suunatud nii heategevusele kui taaskasutusele. Ehk ei linn ega riik pole poodi toetanud, on 10 aastaga saadud klientide usaldus. Praegusel ajal mitte üsna palju siia see, et siin on hästi lai valik, nagu mis sorti kaupu siin on, mitte ainult riided. Et noh, praegu ma ostsin siin linu ja ujumismitsi. Ma olen lavakunstnik ja mul on kogu aeg väga palju asju ja siis mul on nagu siin päris hea käia. Meil lähevad abipakid siit samast ühest keskusest üle Eesti laiali. Meil on erinevaid koostööpartnereid, on sotsiaaltöötajad, kes meile inimesi suunavad. Me oleme välja töötanud ka abivajate ankeedi. Oli COVID-i ajal, olid need majanduskriisid igasugused. Ukraina sõda tõi meile väga palju inimesi juurde, keda aidata. Aaretel aegal on mitu heategevusorganisatsiooni, kelle kaudu saadetakse abipakke puudust kannatavatele peredele. Pered käivad ka ise kohal ja ostavad soodsamat kraami. Pood oli 2 kuud kinni, siis meil oli vaja kohe hakata toimetama ja õnneks osad inimesed siis teadsid, kus me oleme, aga eks piiravaks sai natuke see ka, et uued ruumid tulid peale seda, kui me olime teise koha kinni pannud. Aaretel aegast üles leida pole raske. Aga ka lihtne mitte. Vanad kliendid on kindlad, et pood läks hingusele. Kopli 33 tõestab, et pood tegutseb edasi. Me kolisime 640 ruutu ümber cirka 1,5 nädalaga ja see oli aasta lõpus jõulude ajal. Kauplusel on nii nagu varemgi mitu erinevat ruumi. Nii meesteriided, naisteriided, lastenurk, nõudeosakond, retronurk kui 1 euro kamber. Igasse ossa jätkub kaupa ja kes siia satub, võib üsna pikaks ajaks jääda.